wanna look good for you, good for you. Let me show you how proud I am to be yours. Leave this dress a mess on the floor. Still look good for you, good for you. Keep my hands to myself. Hands to myself. Can't keep my hands to myself. Hello les filles, je suis super contente de vous retrouver aujourd'hui pour vous faire un get de look Selena Gomez. Donc j'ai décidé de vous faire un maquillage inspiré de Selena ainsi que deux tenues. Voilà, j'ai décidé de faire deux tenues rouges parce que tout simplement j'avais envie de porter du rouge en ce moment et que Selena Gomez en porte assez souvent. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous plaira. Je vous mets les photos de toute façon des looks qui m'ont inspiré, autant au niveau du maquillage qu'au niveau des tenues. Il y aura une tenue un petit peu plus, on va dire un peu plus classe et une autre un petit peu plus sexy, on va dire un petit peu plus pour les week-ends, etc. Un peu plus décontracté. Voilà, j'espère qu'en tout cas ça vous plaira. N'hésitez pas à me dire en commentaire quel look vous avez le plus aimé et n'hésitez pas à me dire quel get de look vous avez envie que je vous fasse parce que j'adore faire ça, j'adore. N'hésitez pas à mettre un like si la vidéo vous a plu, à vous abonner si ce n'est pas encore fait et à me suivre sur les réseaux sociaux. Je vous fais de gros bisous et je vous dis à très vite dans une prochaine vidéo. Ciao! Je commence mon maquillage en appliquant la base de chez Too Faced, donc c'est la Shadow Insurance je crois. J'aime pas trop cette base mais bon il faut que je la finisse donc je la mets. Ensuite je viens utiliser ma palette de chez Too Faced, c'est la palette Le Grand Palais et je viens mettre la couleur Cobblestone dans le creux de paupière, voilà, avec un pinceau rond. Je viens l'estomper avec un pinceau fluffy, c'est très important dans tout maquillage, l'estompage en fait c'est la clé du maquillage. Donc je viens bien l'estomper pour commencer. Puis à l'aide d'un pinceau plat, je viens utiliser la couleur City Light qui est une espèce de caramel qui est vraiment super jolie. J'adore cette couleur, ça fait vraiment un effet ensoleillé, un effet vraiment parfait pour l'été je trouve. Donc je viens avec un pinceau plat le mettre bien sur ma paupière mobile, la paupière mobile et voilà, donc je l'étire assez bien et puis je viendrai aussi l'estomper par la suite. Voilà, donc ensuite je viens utiliser le fard Dreamlight juste pour en dessous en fait de mon œil. C'est pour donner un regard un peu plus intense parce que c'est vrai que le maquillage est assez clair, donc c'est juste pour un petit peu intensifier mon dessous de l'œil. J'aime bien faire ça, c'est quelque chose que je fais quasiment tous les jours. Et je viens quand même le mélanger avec le Cobblestone et j'ai même rajouté par la suite du City Light. Voilà, je rajoute en fait les fards aussi que j'avais au dessus. Voilà, parce que c'est un peu ça qu'elle a, Selena Gomez. J'aime énormément ce genre de make-up, voilà, ça fait très estival comme je vous l'ai dit. Et je viens intensifier encore, donc je remets encore le City Light pour vraiment voilà, intensifier à fond pour que ça soit vraiment voyant. J'aime énormément. Donc n'hésitez pas quand vous avez un peu trop estompé ou quand vous voulez que ça soit un peu plus voyant à en mettre et même à humidifier. Il y a certains fards qui s'humidifient. Donc pareil, je fais un espèce de petit trait d'eyeliner à l'aide du fard Belle Femme. Voilà, c'est juste pour intensifier mon ras de cils. Donc voilà, c'est pas vraiment un trait d'eyeliner, c'est voilà, j'intensifie un peu mon ras de cils. Et sur les côtés, je remonte un petit peu en œil de chat parce qu'elle a toujours, très souvent, enfin ouais, quasiment tout le temps, elle a tout le temps ce maquillage un petit peu en œil de chat, Selena Gomez. Bon, même si sur la photo qui m'a été inspirée, pas exactement, mais sinon c'est vraiment sa marque de fabrique, les yeux vraiment en œil de chat en fait. Le maquillage ultra allongé sur les côtés. Enfin bref, je raconte ma vie. J'estompe donc tout ça et j'ai repris encore une fois le Cobblestone pour encore intensifier mon creux de paupière, mais vraiment que sur les côtés, que sur le creux externe de mon œil en fait. Voilà, pour donner un petit peu plus de dimension à mon regard.
Et je vais bien sûr estomper encore une fois, c'est toujours la clé du make-up. Et je vais venir mettre un crayon noir dans la muqueuse, voilà, pour donner un petit peu, mais vraiment léger, pour donner un regard plus charbonneux. Voilà, ensuite je viens mettre mon anti-cerne et celui-ci, c'est celui de chez Becca que j'applique au doigt parce que c'est plus facile. Voilà, et je vais venir donc l'estomper à l'aide de mon Beauty Blender, à l'aide seulement de la pointe. J'aime énormément cet anti-cerne, il est ultra lumineux, je vous en ai déjà parlé de toute façon dans une autre vidéo. Donc voilà, je l'estompe bien. Et ensuite par-dessus, je vais venir mettre mon anti-cerne de chez Sephora, celui-ci aussi je l'aime énormément, et voilà, donc ça fait beaucoup, mais c'est ce qui, pour moi c'est ce qu'il fallait pour ce maquillage. Donc pareil, je viens estomper ça à l'aide du Beauty Blender, tout simplement, et voilà, je me suis fait un espèce de contouring entre guillemets. Voilà, donc j'estompe correctement avec mon Beauty Blender, que celui-ci je crois que je l'avais pris chez Kiko, je crois, enfin bref. Donc je viens faire mon contouring, et là j'ai pris la palette de chez ELF, c'est un kit contouring que je vous avais déjà montré également. Donc là voilà, je viens faire un contouring que je vais venir bien évidemment estomper pour un fini plus naturel. Donc il faut savoir que Selena Gomez est ultra bronzée, et donc c'est pour ça que quand même j'intensifie un petit peu le contouring pour quand même avoir un petit peu être bronzée comme elle. C'est pas encore le cas pour moi. Donc là je viens estomper tout ça. Je mets ma poudre blanche de chez Ben Nye en dessous mon œil. Voilà, et ça je vais la laisser un tout petit peu poser. Je la mets un petit peu aussi au menton. Enfin, je me refais un peu un contouring, je poudre un peu mon contouring. Voilà, j'aime énormément cette poudre. Bon, elle est très blanche, donc il faut faire attention, mais j'aime énormément. En la laissant poser, je coiffe mes sourcils et je remplis mes sourcils à l'aide du crayon de chez Kiko que j'aime énormément. Donc voilà, j'essaye de faire un arrondi un petit peu comme elle, essayer de faire un peu les sourcils un peu comme elle. Après bon, c'est pas trop évident. Donc là je vais venir mélanger le bronzer Sunny Bunny et Stardust, en fait. Donc le Sun Bunny pardon, c'est un bronzer, et le Stardust c'est un espèce de blush corail, et en fait je mélange les deux, donc comme vous voyez, pour donner cet effet que je trouve qu'elle a Selena Gomez, c'est-à-dire à la fois bronzé, à la fois un petit peu touche de corail. Voilà, je mélange les deux. Comme ils sont très pigmentés, je vais venir les estomper bien comme il faut. Voilà. Je viens remplir mes lèvres à l'aide d'un crayon que j'avais eu sur le site Cookies Makeup. C'est Golden Rose, il me semble, la marque, et c'est le crayon numéro 2. Et puis je viens utiliser, donc c'est un espèce de nude qui tire un tout petit peu vers le corail. Donc celui-ci c'est pas une marque, je l'avais acheté en Espagne, donc voilà. Et il a légèrement glossy parce que je trouve que ça rappelle son maquillage. Et puis je viens donc mettre mon mascara, et c'est celui de chez de chez Sephora, pardon, je dis des bêtises. C'est celui de chez Sephora, voilà, que j'aime énormément. Voilà, qui fait des cils très longs et très noirs. Donc voilà, j'insiste sur mes cils parce qu'elle a les cils quand même assez volumineux, et pas très longs mais assez volumineux. Donc voilà, j'essaye d'insister et de les faire vers l'extérieur pour vraiment donner un petit peu ce regard de biche qu'elle a elle. N'hésitez pas à mettre des faux cils si vous voulez, pour vraiment avoir un rendu encore mieux.